Youz aac, gaengh camv zouh nyei gouv naaic, loz-hnoi naaic maaih nduqc nduqc domh guv ndoqc hnangv. Yaac mv maaih nqox mv maaih hnyungv, yiem gau ziouc gox nzengc aqv. Ninh nyorx mun nor, ninh nyorx mun, ninh nyorx huv, mun gau ziouc biortc aqv. Mun duqv buo hnyangx liuz ninh nyorx ziouc biortc. Loz-hnoi naaic nor longc ndiangx-tongv nyiex wuom, dapv jienv jui nyiex. Loz-hnoi naaic ginv dauh ndaauv ndiangx-tongv daaih nyiex wuom hnangv. Loz-hnoi naaic mv jaax wuom, haaix dauh yaac nyiex wuom longc. Ziouc mun gau ziouc duqv buo hnyangx aqv ziouc biortc mingh. Ninh ziouc nyiex jienv wuom-tongv, nyiex jienv jui mingh ndiev ndoqv nyiex wuom. Taux ndiev ndoqv ziouc zaangh wuom daaih dapv jienv ninh wuom-tongv. Yietv bouh dapv jui, gaengh camv zouh jienv naaic yiem ninh nyorx naaic ndortv piomv dangh, bieqc ninh wuom-tongv nyei lorh. Aav, naaic gamh nziev haic, mv benx nyanc naaiv tongv wuom aah. Zorqv naaic gaengh camv zouh guaengx maengx mingh, aengx zorqv deix wuom douz guangc mingh, aengx mingh zaangh duqv tongv daaih, aengx bouh dapv jienv jui. Yietv nyiex jiez sin hnangv, gaengh camv zouh aengx ba'citv bieqc ninh wuom-tongv piomv dangh, aengx donv njiec mingh, aengx mangc buatc gaengh camv zouh nyei gu'nyuoz ninh wuom-tongv. Aengx yietv zorqv gaengh camv zouh zoi jienv maengx mingh, aengx zorqv deix wuom douz guangc mingh, aengx mingh zaangh duqv tongv daaih, aengx bouh dapv jienv ninh jui, ziouc nyiex jienv jiez sin aqv nor. Gaengh camv zouh yietv biu bieqc ninh wuom-tongv aengx piomv dangh. Aav, naaiv gaengh camv zouh gengh jienv jiex haic aqv. Ziouc zorqv duqv i nzunc buo nzunc aqv. Ziouc aengx zorqv guangc mingh, aengx mingh douz guangc mingh tongv wuom mingh, aengx mingh zaangh duqv tongv daaih bouh dapv jienv jui. Nyiex jiez sin daaih gaengh camv zouh biu piomv dangh aqv, gengh jienv jiex haic. Douz duqv i buo nzunc biei nzunc guangc aqv. Naaiv faanh douz aqv, nyiex jienv nzuonx aqv nor. Nyiex jienv nzuonx taux biauv daaih. Ninh ziouc maaih zung pangh, maaih norm pangh, ziouc zorqv lorngx jienv naaic pangh hlen. Daaih gaengh camv zouh daaih mv nyanc hnaangx mv nyanc hnyungv, mbaapv mbaapv nyei wuov hnangv. Zoux zoux gorngv juangv nor, njiec daaih nzauc gorn daaih, buoqc juov daaih nzauc gorn mbaan mbuov nyei. Dangh gux gorngv, Gaengh camv zouh aeqv, gengh se kungx daaih naaic buoqc daaih nzauc gorn hnangv. Dangh naaiv douz buov zuqc meih aqv lorqc. Mienh dorh daaih auv jiex maengx coux maengx oix yiem, meih kungx njiec daaih nzauc gorn hnangv. Yie baan douz mv jangx mangc buov zuqc meih loh nor. Gaengh camv zouh haiz gorngv waac nyei, ziouc gorngv, Juangv haic, yie oix yiem daaih nzauc gorn nzaaux douz nor. Nzaaux hiuv deix siouv deix aanx deix ninh aengx ba'citv ga'nzorngv ga'nzorngv faaux jiex ninh coux, mbaapv jienv jiex ninh coux aqv. Ziouc yiem gau ziouc taux jiex ziepc feix oc. Haaix dauh yaac mingh buonv jiex ziepc feix orv. Dongh gux ziouc gorngv, Aav, deic-bung laangz zaangc mienh aqv, maaih dorn maaih jueiv, maaih nqox, mingh buonv orv jiex ziepc feix. Ninh naaiv nduqc dauh gux hnangv, gox nzengc aqv. Ndau wuov maiv haaix dauh mingh buonv orv daaih jiex ziepc feix aqv. Naaiv gaengh camv zouh ziouc gorngv mbuox ninh, Maah aac, meih oix nyanc orv mingh lorz congx daaih bun yie maah! Lorz congx daaih bun yie mingh buonv maah! Ninh maa ziouc gorngv, Ov, meih gaengh camv zouh hnangv, fai haih buonv nyungc orv laeh? Ninh ziouc aengx mbuox ninh maa, Aav, maa, mv dungx gorngv maah! Mingh lorz daaih bun yie mangc gaax maah! Nor, ninh maa ziouc gengh mingh tengx ndau laangz zaangc mienh tov duqv baengx congx nzuonx daaih. Ziouc nyatv daaih ziouc bun ninh paan-jaapv buix jienv ziouc ga'nzorngv, ga'nzorngv mbuox ninh maa, Yie mingh haaix bung haav bung ndoqv wuov, njang ndorm gorngv maa buatc deix sioux cuotv huaav lorqc naaiv, oix nyanc orv nyiex jienv jui mingh nyiex oc. Yie buonv duqv orv oc. Gorngv buatc deix sioux cuotv haaix bung yietc binc, ninh mbuox ninh maa nyiex jienv jui mingh, hungx jienv naaic mingh buatc aqv. Daaih zorqv congx nyatv jienv ninh jaaiv, fanh jaapv buix jienv. Ga'nzokv muotv wuov maengx lomh hlen hnangv, ninh daaih zorqv ninh gaengh caux zoux lui jaiv nzengc mingh, daaih benx yietc dauh mienh. Ziouc cuotv haav ndoqv mingh buatc hieh dungz ndoqc domh hlo daic doz nzunc hnoi aac. Ziouc zorqv congx daaih, buonv congx daaih hieh dungz ndoqc daic mi'aqv lorh. Daic mingh ninh ziouc hnyangx daaih ziouc kangx jienv naaic aqv. Ziouc da'nyeic ndorm ninh maa naaic ziouc jiez sin daaih. O, mangc buatc huaav ndoqv huaav ndoqc horngz cuotv daaih siou cutv cutv nyei. Jangx zuqc ninh gaengh camv zou gorngv mbuox ninh nyiex jienv jui mingh dapv orv nor. Ziouc zorqv jui daaih ziouc nyiex jienv ziouc hungx jienv guaax douz guaax douz siou naaic mingh loh. Mingh gau taux haav ziouc gingx buatc kangx jienv yietc jaa hieh dungz orv. Mangc ga'ndiev daaih nzauc gorn zaangh hlen buatc gaengh camv zou mbaapv jienv wuov mbanv mbuov nyei wuov saaiv daaih damh gau ninh aac. Ninh ziouc mbuox ninh maa, Zorqv orv dapv jienv jui nyiex jienv nzuonx aqv nor. Ninh maa ziouc nzaaux orv dapv jienv jui ziouc nyiex jienv, ziouc nzuonx ndaangc ninh dorn ziouc nqa'haav zorqv congx daaih nyatv jienv ninh jaaiv, ga'nzokv deix gan jienv nzuonx naaiv loh. Nzuonx taux biauv daaih ninh maa ziouc dorh congx mingh. Ninh maa ziouc dorh congx mingh fungx bun mienh, dorh orv mingh bun mienh. Nzuonx daaih ziouc ninh mv nyanc aqv. Ninh orv ninh yaac mv nyanc, hnaangx ninh yaac mv nyanc, ninh maaih doz nyei mienh. Daaih ninh maa ganh zouv, ninh maa ganh nyanc hnangv. Daaih aengx faaux ninh wuov zungv congx mingh mbaapv jienv naaic loh. Mbaapv ga'naaic ziouc taux hungh diex siou gong-borng aqv. Ziouc haaix dauh yaac mingh tengx hungh diex gaeqv hlauv daaih zoux biauv, weih biauv. Ninh maa aengx gorngv, Aav, mienh aah, maaih dorn maaih jueiv. Hungh diex siou gong-borng mingh tengx hungh diex zoux gong. Ninh aeqv, nduqc dauh gux hnangv, maaih haaix dauh mingh tengx ninh wuov zoux gong-borng bun wuov hungh diex nor. Ninh ziouc aengx mbuox ninh maa, Maa aac, meih mingh lorz zungv nzuqc nzioux daaih bun yie maah! Yie mingh gaeqv gaax. Ninh maa ziouc gorngv, Ov, dorn aac, meih aeqv, gaengh camv zouh fai gaeqv duqv hlauv daaih bun hungh diex laeh. Dangh mienh mangc mv baac mueic mienh caaiv zuqc meih saah. Ninh ziouc mbuox ninh maa, Mingh lorz nzuqc daaih maah! Mienh caaiv mv baac se binc mun deix hnangv, mv daic lorqc nor. Ninh maa ziouc ging mingh lorz nzuqc aqv. Lorz duqv zungv nzuqc daaih ziouc nzioux daaih ziouc nyatv jienv hlaang bun ninh, fanh japv nyatv jienv ninh jaaiv, ziouc mingh loh. Nzunc hnoi gan jienv doic mingh loh, doic mbiouh mbiouh nyei mingh. Ziouc ga'nzokv, ga'nzokv nqa'haav dangh, doic yietv dingh gorngv waac aengx ga'nzokv, ga'nzokv jiex ndaangc dangh. Doic mangc mv baac mueic nqemh ninh gaengh camv zouh gorngv daaih naaic torngv mienh jauv, sungv zaux ndiqv ninh ndortv ndiev jiex mbienv ndiev mingh. Ninh aengx jiez sin daaih ba'citv faaux jiex mbienv menc mingh, simv doic jiex ndaangc. Jiex ndaangc ninh aengx ga'nzokv, ga'nzokv gan jienv nqa'haav mingh. Mingh mingh doic yietv souv wuov gorngv waac ninh aengx ba'citv jiex ndaangc mienh mingh, aengx mingh aqv. Mingh daaih mienh gorngv nqemh ninh daaih naaic torngv ninh jauv, aengx sungv zaux ndiqv ninh ndortv ndiev jiex mbienv ndiev mingh. Ninh aengx ga'nzokv faaux jiex mbienv menc mingh simv mienh jiex ndaangc. Mienh zoux bun ganh ninh ziouc jiex, ninh ziouc mv gan mienh mingh aqv. Nzunc hnoi ninh ziouc mv gan mienh oc. Ninh ganh mingh diuh jauv, i bieqc muotv ndau lomc ninh ziouc zorqv ninh gaengh camv zouh lui jaiv mingh. Benx yietc dauh mienh daaih ziouc gaeqv hlauv aqv. Pitv nzuqc hlauv-dueiv, pitv nzuqc hlauv-gorn, aengx pitv nzuqc hlauv-gorn, pitv nzuqc hlauv-dueiv, gaeqv duqv baav hlauv daaih domh nzuih daic douz nzunc hnoi aac. Ziouc nyatv daaih ziouc ndaam jienv nzuonx loh, ndaam nzuonx daaih buangh jienv hungh diex nyei biauv-ndiev. Ziouc aengx nzuonx biauv mingh. Zorqv nyei gaengh camv zouh lui zuqv jienv aengx bueix jienv mbaapv, mbaapv ninh zungv coux aqv. Wuov nzunc hnoi ziouc yiem gau ziouc lauh aqv. Ziouc mbuox ninh maa, Aav, ninh haiz nongc dauh auv. Nyei maa gorngv, Ov, dorn aac, dorn, meih aengx gaengh camv zouh hnangv. Maaih haaix dauh nongc meih laeh? Maiv haaix dauh oix nongc meih lorqc. Wuov yie aengx nduqc dauh gux hnangv, aengx jomc, nyaanh yaac mv maaih, hnyouv yaac mv maaih. Mienh mv nongc mbuo lorqc, dorn aac, gengh korv-lienh haic meih nyei nor. Ninh dorn ziouc dau ninh, gaengh camv zouh ziouc dau ninh maa, Nongc nyei lorqc maa aac, maa mingh lorz dorh bun yie maah. Ninh ziouc naaic gaax ninh dorn nyei, Meih oix nongc haaix dauh? Meih oix nongc haaix dauh nyei sieqv? Zuqc hnoi ninh ziouc mbuox ninh maa ninh oix longc hungh diex nyei sieqv m'faam. Ov, dorn aah, ninh mbuo gengh se zoux hungh diex nyei sieqv, ninh fungc haih nongc mbuo laeh? Nongc nyei lorqc maa aac, maa mingh gorngv daaih bun yie maah, maa mingh naaic maah nor. Zuqc hnoi ninh ziouc mv fungc zoux ziouc mingh aqv. Mingh taux huaav hungh diex nyei biauv mingh, ziouc dorh i mbiaatc mingh bun hungh diex. Ov, mbuox hungh diex ninh nyei dorn, ninh nyei gaengh camv zouh gorngv oix longc ninh nyei sieqv, oix longc ninh sieqv m'faam. Hungh diex ziouc gorngv mbuox ninh, Ov, duqv nyei lorqc, ga'fangh gorngv oix longc ninh duqv nyei oc. Oix longc ninh zorqv i ongx nyaanh caux yietc ongx jiem daaih bun jienv ninh. Caux naaiv gaengh ndaangc naaiv zorqv nyei gaengh ndaangc daaih puotv taux haav ninh mbuo nyei gaengh ndaangc mingh zorqv ndau wuov cin diuh camv zeiv daaih dimc jienv. Ga'ndiev liuz aeqv, zorqv gu'nguaaic zuangx nzoih biouv daaih mbuo mingh fungx sieqv mingh mbuo gaeqv biouv nyanc jienv. Fungx sieqv mingh bun aeqv, gaeqv biouv nyanc jienv mingh. Longc mv baac duqv nyei, gorngv zoux duqv hnangv naaic nor, ninh maa ziouc nzuonx aqv. Ziouc mingh ziouc mbuox ninh dorn, Ov, gaengh camv zouh aac, nor haih noic duqv hungh diex nyei sieqv laeh? Mbuo nyaanh mbuo yaac mv maaih, hnyouv mbuo yaac mv maaih. Hungh diex gorngv oix longc i ongx nyaanh caux ongx jiem. Aengx zorqv mbuo nyei gaengh ndaangc naaic puotv taux haav ninh gaengh ndaangc mingh zorqv cin diuh camv zeiv daaih dimc jienv. Gu'nguaaic naaic jauv-hlen hec zuangx jienv biouv. Maaih oix haaix nyungc ngongh mba'nziu, biouv-gomh mangv mih nyungc, m'si biouv nyungc zuangx nzoih nzengc gan jienv jauv-hlen mingh. Ninh mbuo fungx sieqv daaih bun mbuo, ninh mbuo gaeqv biouv nyanc jienv daaih naaic, mbuo fungc haih zoux duqv hnangv naaic orqc. Wuov nzunc hnoi gaengh camv zouh naaic ziouc dau ninh maa, Maa aac, mv nzauh lorqc, nyaanh qaqv maengx ni, kaengx mbaengx-gorn wuov, ndau nza'hmien wuov i ongx nyei nyaanh, qaqv maengx ongx nyei jiem, maa mingh nyiex maah. Maa mingh nyiex daaih bun hungh diex maah. Nzunc hnoi ninh maa ziouc gengh mingh aqv. Mingh taux aeqv, ongx youc gengh buatc nza'hmien maaih i ongx nyaanh, mangc qaqv maengx gengh maaih ongx jiem. Bouh mv dongz loh, nzunc hnoi aac, bouh mv dongz daaih dapv ninh jui loh. Nzunc hnoi ziouc nzuonx daaih mbuox ninh, Ov, hniev haic, maa bouh mv dongz nor. Ninh ziouc mingh taux zoux faatv daaih heng, bun ninh maa bouh dapv jienv jui ziouc nyiex jienv nzuonx aqv. Nyiex jienv nzuonx daaih mingh bun jienv hungh diex oc. Bun jienv hungh diex, ninh hungh diex ziouc gorngv, Ov, hnangv naaic naaiv aengx zorqv naaiv jauv puotv njang dimc jienv cin diuh camv zeiv liuz, zorqv biouv zuangx nzoih ninh fungx sieqv bun aqv. Fungx sieqv mingh bun ninh gaeqv biouv nyanc jienv mingh. Ziouc nzuonx daaih mbuox ninh dorn, mbuox ninh dorn ziouc mbuox ninh maa, Mv nzauh lorqc maa aac. Oix hnangv naaic mv baac duqv nyei, mv nzauh. Nzunc hnoi ziouc bueix aqv. Bueix muonz naaic ziouc borngz mbuoh borngz nziaaux daaih ngongh, ngongh nyei daaih oc. Borngz nziaaux daaih ngongh ngongh nyei daaih, nziaaux zunc, nziaaux jieqv, nziaaux siqv daaih, ngongh ngongh nyei daaih loh. Yietc muonz lungh njang nyei njang ndorm ziouc jiez sin daaih yoh, buatc dimc jienv cin diuh camv zeiv taux ninh mbuo gaengh ndaangc mingh wuov bung, taux hungh diex nyei gaengh ndaangc mangc buatc gu'nguaaic biouv daaih, yangh youc maaih, siqv youc maaih, maeng youc maaih, hnangv haaix youc maaih daaih camv dingc aqv. Hungh diex mv fungc zoux, zuqc fungx sieqv bun ni nzunc naaic. Hungh diex ziouc fungx jienv sieqv mingh bun ninh, ziouc gaeqv biouv nyanc jienv mingh taux haav ninh biauv, fungx sieqv bun ninh longc jienv. Nzunc hnoi hungh diex ziouc faan ziouc nyiemv loh. Ninh die maa mbuo nzuonx nzengc mingh, ninh ziouc yiem naaic longc daaih gaengh camv-zoux ziouc nyiemv aqv. Lungh hnoi nyiemv taux lungh hmuangx nzauh, ninh ziouc mbuox ninh auv, Aav, nzauh haic. Meih nzauh haic, meih nyiemv gauh kouv haic aqv. Maaih doix jai-baeqc, meih dorh mv doix jai-baeqc mingh ndiev wuov domh jauv ndiev, jauv-caax wuov, maaic bun gueix mienh oc. Ninh ziouc naaic gaax ninh nqox, Maaic mbu'ziex laeh? Ninh nqox gorngv mbuox ninh, Maaic siec norm taengv hnangv lorqc. Mv maaic jaaix lorqc, maaic siec norm taengv hnangv. Nzunc hnoi ninh auv ziouc hnengx jienv jai gan jienv jauv mingh aqv. Ninh ziouc jiez sin daaih zorqv ninh gae camv-zoh lui jaiv guangc mingh, ziouc ken ninh maaz cuotv daaih buic jienv ziouc geh jienv ziouc gan jauv-zaqc mingh oc. Cuotv ndiev mingh ziouc dangv jienv ndiev biei diuh jauv, cuotv ndiev mingh ziouc dangv jienv ndiev biei diuh jauv-caax. Ninh auv ziouc hnengx jienv jai taux aqv. Auv ziouc gorngv, Aav, meih dauh fioux zoih gorx, meih tengx longc dangh nyei doix jai gaax. Ninh nqox ziouc naaic gaax ninh, Maaic mbu'ziex? O, haiz nyei. Wuov nqox gorngv mbuox yie maaic siec norm taengv hnangv. Meih zuqc tengx longc dangh aqv. Siec norm taengv se siec norm taengv. Naaiv ziouc saauv siec norm taengv cunv jienv ninh auv. Ziouc hnengx jienv longc doix jai baeqc ziouc geh jienv maaz. Ninh auv yangh jauv-njuotv, ninh yangh jauv-zaqc ziouc aengx geh jienv ninh maaz, mborqv ninh maaz tiux taux biauv daaih. Zorqv maaz nyatv jienv maaih laanh, tiux bieqc biauv zorqv ninh gae camv-zoh lui zuqv jienv daaih mbaac mbaamv wuov. Ninh daaih baac baac zoux bun ninh auv hiuv ninh nyungc wuov. Njang ndorm aengx mbuox ninh auv, Aav, meih aengx dorh mv doix jai mingh maaic gaax. Ninh auv gorngv, Naaic gaax maaic mbu'ziex? Aav, daaih maaic siec norm taengv hnangv lorqc nor. Auv aengx hnengx jienv jai aengx mingh aqv. Ninh aengx jiez sin daaih aengx zorqv ninh gae camv-zoh lui jaiv guangc mingh. Aengx zorqv ninh maaz ken cuotv daaih buic jienv. Aengx geh jienv aengx mborqv ninh maaz gan jauv-zaqc mingh aqv. Taux ndiev biei diuh jauv-caax mbuo nyei hnangv singx ngaeqc naaic ziouc buangh zuqc ninh auv aqv. Ninh auv ziouc, Aav, meih dauh fioux zoih gorx aac, meih aengx tengx yie longc mv doix jai gaax nor. Ninh ziouc naaic gaax ninh auv, Maaic mbu'ziex? Ninh auv gorngv, Haiz ninh nqox gorngv heuc ninh daaih maaic siec norm taengv hnangv lorqc nor. Aav, siec norm taengv se siec norm taengv. Nzunc hnoi ziouc maaic bun ninh nqox mingh. Ninh auv ziouc hiuv, ninh auv ziouc gan jauv-zaqc ziouc tiux nzuonx. Ninh auv ziouc hiuv duqv ziouc gan jauv-zaqc ziouc tiux taux biauv mv buatc ninh nqox mv buatc maaz. Bieqc mingh buatc gaeng camv-zoh lui lorngx jienv coux. Zorqv gaeng camv-zoh lui bingx mi'aqv lorqc. Dangh ninh nqox taux daaih aeqv, bieqc daaih daaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei lorqc. Nzunc hnoi aac, waac yaac mv gorngv aqv. Ziouc sung mba'ndoqv nuqv jienv mba'hnoi. Nzunc hnoi lungh ndiev hmuangx nzengc, mba'hnoi daaih mv cuotv aqv. Daaih mv njang mapv maengh mapv hmuangx nyei aqv. Ziouc gauh hungh diex siemx faam ziouc jiex mingh mbuox hungh diex, aav, heuc ninh diex jiex daaih kuinx gaax ninh nqox, kuinx gaax gaeng camv-zoh nor, zorqv buoz nuqv jienv mba'hnoi mapv maengh mapv hmuangx nyei, mba'hnoi yaac mv cuotv, daaih mangc mv buatc jauv aqv. Hungh diex ziouc jiex mingh kuinx gau ninh laangh, ziouc daaih huotv huotv mba'ndoqv njiec daaih, lungh njang aqv. Njang mingh ziouc mbuox ninh laangh jai bieqc biauv. Mbuox ninh laangh, Aav, haeqv dangh jai gaax naaic. Bungx buoz mingh yietv sueiv jai hnangv. Jai za'naaic jaang ndutv nyei lorqc, nzunc hnoi aac za'naaic daic nyei aqv. Aav, ninh laangh gingh maaih duqv ndongc naaic heuc ninh laangh nuqv gaax ninh, nuqv duqv ninh hnangv norm jai naaiv se ninh laangh se duqv ninh dinc zueiz aqv. Ninh laangh duqv zoux hungh aqv, ninh se daic aqv. Nzunc hnoi ninh laangh yaac mv gaengh nuqv. Yiem gau ziouc nziouv ziouc faaux ninh ong-daa nyei jaang. Ninh ziouc bungx buoz mingh yietv puotv naaiv, ninh ong-daa jaang mba'nqanx ndutv wuov ndau mingh ni, nzunc hnoi ong-daa daic mingh ni. Daic mingh ziouc zorqv ninh ong-daa biopv jienv nyei. Ninh naaiv faaux ninh ong-daa nyei dinc mingh ni, zuqc zoux hungh ni. O, gaeng camv-zoh naaic maaih doz ih zanc naaiv, mbuo fu'jueiv yangh jauv ndau buatc gaeng camv-zoh mbuo mv dungx caaiv nor. Caaiv hitv deix caaiv zuqc gaeng camv-zoh mbuo mangc jienv jauv nor. Ih zanc naaiv biauv naaiv gaengh camv-zouh camv haic. Lungh muonz daaih biv ba'citv nyei doic zoux haaix muonz aav lungh naaiv gengh cuotv ziex dauh nyei ndau aqv. Gaengh camv-zouh nyei gouv aqv, dorng nyei loh. Gorngv duqv mbuoqc naaiv hnangv, dorng yaac mv maaih aqv. Liuz da'nyeic hnoi daaih aengx ganh gorngv da'nyeic nyungc hnangv oc. Gaengh camv-zouh nyei gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv nyei oc, youz aac.